vardır şeyde. Dondurma falan. Üzüm yapabilirsin keçi peynirine. Memeleri çek özellikle. Şunu yakın girebilirsin. Bir SAM ünitemiz var. Profesör Doktor Okan Güney hocamız tarafından bundan bir 10 sene önce yapılmış tesis burası. Burada bizim amacımız hijyenik süt elde etmek. Bir de doğru sağım tekniklerini uygulamak hayvanın süt verimi üzerine oldukça etkili olduğu için biz mekanizasyonlu bir sağım tekniği tercih ettik. Temizlik birinci koşulumuz. O yüzden bizim burada sağdığımız sütlerin öncelikle bu sağım makinesinin bakımı ve meme temizliği yapılarak son derece temiz ve hijyenik olarak gıda ünitesine sevkiyatı çok önemli. Tabii bu arada soğutmaya da çok dikkat etmeniz lazım. Sıcak bölgedeyiz biz. Sütün soğutularak iletilmesi gerçekten çok önemli. Bozulmadan çok kolay bozulabiliyor. Daha sonra bunlar sütün ünitesine gittikten sonra bizim birimimizde dondurmamız, keçi dondurmamız, keçi peynirimiz üretilmekte. Bazı yerlerde biz henüz başlamadık ama keçi yoğurdu da üretiliyor. İki çeşit bizim keçi peynirimiz var. Tulum ve beyaz peynirimiz ve oldukça revaçta. Gerçekten çok lezzetli ve dediğim gibi son derece hijyenik ve gıda güvenliğinin tüm aşamalarına dikkat edilerek üretilmiş. Süt içmeyen çocuklar için aslında dondurma bir çıkış olabiliyor. Özellikle tüketim yapmayan, süt tüketmeyen veya peynir tüketmeyen çocukların dondurma tüketeceğini biliyoruz. Çünkü dondurma yazında, kışında çok severek tüketilen bir gıda aslında. İçinde neler var sizler de çok iyi biliyorsunuz. Yani keçi sütünün içerisinde yok. Hem A vitamini, tüm vitaminler, D vitamini, E vitamini bunlar çok fazla miktarda, kalsiyum çok fazla miktarda, magnezyum çok fazla miktarda, çinko çok fazla miktarda ve bunlar gerçekten sağlıklı bir birey için, özellikle beyin sağlığı için veya kemik gelişimi için oldukça önemli. Hiç sütü sevmeyen çocuklara diyoruz ki dondurmayı çok rahatlıkla yedirebilirsiniz. İşte üşüttü, boğazı ağrıyor falan gibi şikayetler geliyor. Kışında tüketebilirsiniz ama mutlaka soframıza su yerine, çay yerine biz artık biraz daha süt öneriyoruz. Sütü koyalım, çocuklarımız elinde süt şişeleriyle, süt kutularıyla geçsin. Verdiğimiz yemlerden süt üretildiği ana kadar sütün içerisindeki protein, yağ, kuru madde miktarı bunlar tamamen bizim denetimimiz altında. Yani buradan süt soğuk zincirde gıda ünitesine gönderildiğinde keçi sütünde olması gereken neyse bu çok sağlıklı ve hijyenik bir şekilde oluyor. Herhangi bir katkı maddesi yok. Hiç kesinlikle dışarıda bir temas yok. Bunlar gıda ünitesine gidiyor. Gıda ünitesi gene aynı şekilde çok üst düzey temizlik var. Çünkü biz bir kamu kurumuyuz ve bizim için birinci derecede önemli olan insanların sağlıklı ürünler tüketmesi.
Ama kantinlerde paketini görebilirsiniz, yapılmış şekli, etiketli şekli.